Mbak Deno. Bukan ngadang duit, buat deh besok beli beras. Ayo malo. Jangan dipikir sampai terlalu sayang. Jadi jangan. Aduh iya. Ah, ada kali di perapatan. Jangan dipikir sampai terlalu mengsengki. Jangan jauh-jauh, kita nggak bisa jauh. Cici mewah, ada kali. Jangan dipikir sampai terlalu cici mewah. Atau joget atau ayo. Jikalau jodoh tiada kemana. Gendut tuh keren nih. Kita joget di sana ya, jangan di sini. Ini gantian. Sana ya, sono nih, joget sono. Ati bingung bagai layangan Cici Citra. Yang ini dan Cici Mami Seki. Tambah lagi, gak cukup tadi mah goceng beli beras leter. Hati bingung bagai layangan Mami Seki. Mami Leni, hati bingung, ntar kan udah kering. Bagai layangan Cici Citra. Madenok, Montok manedok. Ti bikin montok aja mah Denok. Tukang gendang apa naksir, Mak? Nggak sanggup. Nggak sanggup. Kalau sedih menangis Cici Eli. Atau ngorogonya lama jasa tuh. Sedih menangis Eli setiap hari. Maunya ngelayak mulu. Ono yang bekonde. Nyawer. Nah, cepetan. Makanya jangan galak-galakin. Iya benar. Sakit rindu mama jiwa. Bukannya main. Masih ada kali kemarin. Tuh, jahe. Baru ketemu lagi ya. Iya. Sakit rindu saya bilang abang Uki bukannya main. Ayo malam. Ya kalau jantung hati saya kode juen mau kemana? Masih sore bebek belum ngandang. Ih, dengerin dulu toh. Ya, ini lah kode Peter mau kemana lagi? Mau kemana lagi? Pulang dulu. Ih, pencong belum berpulang. Ntar dulu, kita minta saweran. Atau nggak ada gelambang ya goyang baik. Sakit rindu kode duet. Bukannya main. Bodoh amat, mencek aja udah kita hanteman. Udah penghabisan. Oh, udah penghabisan. Sakit rindu memang bukannya main. Kalau si jantung hati saya Bang Uki ada di mana? Jangan. Ini sumur di rumah nih. Rumah babi. Ini lah orang jadi pada kabur semua, kita melotot banget. Burung dara memang mana-mana sarangnya. Kalau dengar suara Bang Yul di sini sapera lagunya. Mbak Eli ngangkat beginian mau ngapain kali? Kata gue mah ya, dikira ada anak bayi kali di bawah. Neng sampai kaget. Sakit rindu bukannya main genepin sampai cepet genepin 95. Masih kurang 85. 83.000. Kalau si jantung hati Emak Geno.